umutambe gwerusa kuvwekerwa ngobeko bare ase enchirere ngiane mona ase bona ruro gosegeta kucha asabe buri komuriria asoboime omwana omunyaruka kera baro kwa baganda kwaregania gochikore na masomo abo ye ebirasi biri bya junior secondary school muri kito ivoni muriasi no roboti rwa senjera bwikira amatemo akipseya niga ikomo ira siri tukulia rero ekero mwalimu omonene bwe sukuru y'oburoso ya Tongo Monori Evans Anyatigo Nyancha egotoka sewadi ya Nyamaiya ebunge ya West Mugirango okwana n'abaliki akwana rege tambo kerekyo Etani ya nene Evans Anyatigo Nyancha principal Tongo Monori nabo kwa Kenya Sayembu yamona somwako mugima twabeire tokobana abana ba grade 6 babeire sukuru esimyaka 5 mo kuri grade 1 up to grade 6 ani asa njire bakorera amatemo ya kipseya kana bangu akira bayiguri byamona sogosira basira abana bana barimu igasi bakorera ngiya egere bakore assessment ye go chikobara ko ba make bagende getambukiro yoko enda ase junior secondary chinga kicho mwalimu Evans niga sigeta bayibuli ko bayika abana babange chinga kicho mutimo ko bweru sentambe amonda jego aye ko te abayiguri baitonga oborendi bwa abana ni go boroba ko musana tutabeti kiafu nabonte gete ko batebine ngakibune erenta babana ko kera chinka kero muiburi bwanje to mwana oye tigamanye nga yo mwana oye ari engaki asingaki naende nonyene karubarika abantu baseriye time tebo ekera abana bati kigasi bakora ko mami mbaka moroga batimenti na kigasi cyamugondo lakini abangirete nka egine yogo cyesa ene yogo sibici bakuri ene yogo koragera makano yogo chikorara egero omanya kireta nga yo mwana oyali okwanero mwana omunyaruka itoka abana baitu kinyaruka gotokunya gusabira abayigori babakonye babarindi nainde baira ni gocha sivuri ekyagera ense na tomenya temuro kibunensere abana baitu bari ko ba save banya bayigori tari ko bore careful orinde to mwana oye eta ikasete kandi ko bawonsi abana bono babike chikanisa chi program maji kanisa chinge chi program chingiya omwana obe kanisa onyakurandiwa igoro yo bochenu na indigoro ya ringana Nyasaye na lya kunyanda komenya si ense tomenya tige bwata mangana mangi asense mende niga basemi aboroki gwa kwerinda na kubaigwera abayibuli babege keke barachiko baisiko na abayibuli babo na banafunzi abaito na mwachire kaiga igenteke nemo na igwera abayiguli igwera yo mametenere igwera your guardians na andi kaba abana mubwata masikani alito kubasomya hata we CPC ni igere igeko gosomi ngakibwente gokina ogwentege myana indo kwire nayo monyene ikona bote ko batebi ngari mwani babasomi nyakorere nainde mumenye insinchirire ngiya nandi no bongaini mu maseko menye inchira ejemunense ko genda egiye ko basiria kuri Patra KCTV kurose county ya Nyamira Nche Yvonne Muriasi.